Départ de la cinquième course, la Hemaviton Energy Drink Cup sur 1400 mètres. Bon départ pour Always a Pleasure, Chief Mambo. Ensuite, on retrouve Alvaro, Sports Factor Illegal Maxime, ferme le cortège. En pleine montée, Always a Pleasure s'installe en tête devant Chief Mambo qui est à l'extérieur du favori Alvaro. Et puis Sports Factor, la nouvelle unité de l'écurie Patrick Mervin, tandis que son compagnon d'écurie Legal Maxime ferme le cortège. Les chevaux quittent le tombeau malartique pour entamer maintenant la descente sous l'impulsion de Always a Pleasure. En deuxième position à son extérieur, c'est Chief Mambo de l'écurie Gilbert Roussette. Le favori est bien placé pour l'instant en troisième position. Il s'agit de Alvaro. Quatrième, c'est Sports Factor et Legal Maxime Le Gris qui est sollicité quelque peu par son jockey. À bientôt 600 mètres de l'arrivée avec Always a Pleasure qui est toujours devant et qui tient le bon bout sous la montre de Danny Craven. Chief Mambo est à l'extérieur de Alvaro qui est bien placé pour l'instant sous la montre de Julien Auger. Ensuite Sports Factor Legal Maxime qui est lancé à environ 300 mètres de l'arrivée. On aborde maintenant la courbe pour entrer dans la ligne droite finale sous l'impulsion de Always a Pleasure. On tente d'en venir sur lui à la corde avec Alvaro lancé par Julien Auger à l'extérieur. Il y a Sports Factor monté par Kevin Gunnewald. Legal Maxime est là, Alvaro a mis le nez devant, lancé maintenant par Julien Auger. Alvaro, Legal Maxime, Alvaro va aller s'imposer, ouvre son compteur. Voilà, Alvaro qui gagne, Legal Maxime, Sports Factor. Alvaro qui confirme